Welcome to another day. Today we are cleaning. We are cleaning copper curtains. We are washing the blankets. Washing the blankets, everything. The headboard is outside. The couch is going outside. I'm trying to get clean. This is day 2. Day 1 better. Ndaziva ebusuku ndingakwazi ulala. Ize ne-wipes nazo sulubuso uze nayo nevaseline because akho mntu uzohlamba no. Day 1 undibethe andakwazi nothini. Jonga nanku day. Yabona ela cingo? Ya, yabona njengoba likhona nelinye elinezilamba ngaphaya nee-pyjamas and everything. Then kube khona mbe ezasihlamba but Yakhompyutha ngohlamba. So today the blankets. What I will be doing my blankets. La mntu wetiki uzabe senza i-headboard. Oh my daughter. Oh my daughter. Nyan. And then I have my babies and I'm fine. So this is a spend a day with us vlog le kuzosetyenza. Simbalwa namhlanje into eziyakwasha basket. Ungawagayi kakhulu la manzi. Igcwele. Phungula 21. Thina laba wagalele kweli pheli asetshenziswa nto lakho. Thina sisebenzela ewe nana his mama Solubos. Yeah, that's it. Ebaba. Lenzana beba. Sasiphala. Anentlonto bangobani? Oh shame. Just imagine ziwele imoto yakho wena. Uhamba emva kwakhe ke ngo. Cleaning agent bethina umuntu ofunayo ndingamhirisha. Hayibo. Yeah, awakhala. Umuntu ofuna cleaning agent. Ndingayikhalezisa ndiqoshelisa ngalamzuzu. Lele kanikabe. Akazingeni ndimvive ibiscuit. Yo, akunzima sana. Uyaza? Sam. Kanikabe. Angawe mntana. Akunzima. Jonga le enye washing leya indidinisiza. Ebusuku xa ndikhohlela ngathi ndikhohlela into engayazi. I was so cold. Ndibhatele irent iphelele. Umastandi uyandixotsha and abantwana bam bavaleke ngaphakathi. Lele sukhwela apha imanzi. Lele. Suka nini imanzi? Zothatha senothatha. Suka lele. I want to see my breakfast. Shosho ayifumenanga nanyana. Nda? Chokwa nda? Andichokwe ndebofini. Ntoni yona? Ithi into njani? Sanibani? Ichungu. Xolo. Hayi landa ikhona. Hamba. Thank you. Can I have bread? Yonke. Sengidakela ipiece ngePlayStation sami. Hayi sosibese sami esi. Vula vula imilenze uzawutya. Ingaphe kawenze sonke nje. 3 4. Oh, uthathile akayityanga inyama imchisile. Chocho. Ithe nale mop yakho. Le mofina wayilanda Oh, ilanda ihlele kuyo into. Umntana ndela. landa yonekwe kuyo. Ngechungu ne. Oh. Yeah. Yebo. Yambe. Khanikeza chef zethu 1 uzabuya uzothatha phela kubonelanga nomncane ukusindisa. Hayi awuje umuntu aloyilanzeke namuhla. Khona nemakhaya. Hayi sebenzisa lindala sisi. Ingakayo usulisisi. Oh. Ubheke yami njengamanga kanti iphungula. Awenzenjani? Idibane ice. Hayi manje ndabhalana. Ayoshekel izinja kulo. Yini esitsheni sami lanje? Yo, ngiyashona bazalwane, ngiyashona. Andazi nale nto ndihlutha nayo yazijozela.
Sasithiwa ngantoni khanezela itiyam emnyama sakhupha le khetini yodwa uphandle bendigqibile ezahlanjwa ngezandla. Umama uthi sebebuyile ekliniki. Hayi ngumtriniti ongcwele. Hayi bo, there's still a door bethunana. There's still a door. Yo. Mhlawumbi umphandle. Sakuthanda mami. Awugodela apha nyani? Yo, andiyatsho. Hayi ndiyagodela bethunana. Sakuthanda mami. Funa ibhiskiti ezasingabi? Ufuna nje. Cheers. Ishushu kamandi itiyam. Qothola. Ngcono ukula. Mandi yokha amanzi. Ungayibambi itishushe ba. Ungayibambi. Ndilibele ngoba ndiqothe. Yo. Going ngiyafokofa. Ibipheli awuzangana. Alo okho ubanikele ba. Buhambisa ezo zinto. Elipheli libomvu sisebenzisayo for ukuchama. Ndifuna uthatha la amanzi aphandle ogalata imetshini eza overall zidinga amanzi amaninzi so that like ndizopura ngawo la ngoku. Waka ugowiswa yinto erayithi because umzekelo uklina umzi wam yinto erayithi. I don't know uba izawuba njani weather after ondela abantwana bamtyeli abandincedisayo. So I decided uba namhlanje is the day. Zomile zakho isihlangu? Uzibona sijali bantwini ezikamini. Wo, ndaqala uzibona zipepu. Ugqibele na unomi nje wakho. Me don't like energy drink. Sorted up, Papa. I'd rather do Latiam again. Ooh, I don't know the last time in Liam ndibona yonke kanje. Bethunana, intoni le ndizifake kuyo. Come, so I'm gonna clean up endlini. Papa, sabuya thina kulola nto kolisana. 1 2 1 2 1 2 nguwe lo ngena ngaphakathi sisi nguwe. Hayi namasho sisiza up. Asemnandanga ke. Ibilanda yachaya zileba phansi. Ibrush nanti. Qinisa isandla sakho bonde. Ibilanda yakho. Tatalo usenza ngayo. Lalisa umntwana nami sa. Yeah. Okay, nene. Kwende bona apha phezulu. Masihle ke sisi. Yiza apha. Nguwe ke sisi. Thatha usulu. Iqhumathelelani nini? Yo, baphulaphula emakhaya. Hayi sisi andidinwe ndimlo uphekayo ngoku. Asikazigcibi ngoku shike eziyi-3 but sezisemetshini asoze zezomntana. Decided uzifaka phazo. Andidine jonga ndipheka ngegesi ndipheka ngesayistove. Why? Because as much as basityile, I feel like sizolamba like soon before ixesha le-dinner. And we're going to have an early dinner because kwam apha yonke lo mxhamsholo beka kwam ezimbisa ndiyavasa then sizotya. Ndidiniwe. Do you understand? I thought ndizohlamba le festile before kufaka i-curtains. And ndinobasolela kunje because ndidiniwe.
Anyway, son, dim lo uphekayo jonga. The reason I'm cooking is because izolo hubby cooked. I-washing imini yonke izolo. He cooked chef. Namhlanje he was the one who prepared the breakfast for us. Ndana abantu angalali ngesonto. Angalali ngesonto. Salamanzi ngcini. Son, we're having a early night because wow, we're tired. It's 5 to 6 and then now we're having dinner. Oh, I'm closing my vlog for the day. Bye.